rau peb noj hmo no na. Qab npaum no, ua tsaug rau tais Zuag thiab tais Paj nkawd, yog tsis muaj nkawd peb tsis tau cov nqaij qab npaum no noj. Khwv nkaus, khwv nkaus, khwv nkaus. Nyob zoo na cov phooj ywg, hnub no muaj ib ob tug niam tais siab zoo nyob tim sab ntuj tim ub xa tau ib qho nyiaj rau peb ua tsev thiab xa tau ib qho nyiaj rau kuv pog Yim Nrab na. Hnub no Phaj Teem lawv tuaj nrog peb ua tsev na thiab ib tug niam tais nws yuav tau ib tug npua rau peb tua noj. Hnub no peb tseem ua tus npua ntawd noj na. Pog Yim Nrab ob leeg txiv no rau peb noj. Ua tsaug ntau ntau na. Ntawm no ces kuv phob thiab kuv me lawv tseem ua hauj lwm tseem ua tsev na. Yoov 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 ob peb hnub no tau tus npua ntawd los noj ib nyuag ciaj sia zog. Phaj Teem, kuv me, los nyob puag saud tsis muaj nyiaj ntev peb ua peb xwb. Neb tau ua cov no. Kuv tseem tab tom yuav ua su noj na, kuv yuav kom thoj pog mus nqa nyiaj los txog no ib pliag kuv tseem ua su noj. Kuv tus Phaj Teem. Es no ua dab tsi? Me kawg ua dab tsi os me kawg? Los, ab na, tsis khaus tshaj. Ab mim lawm, ab zoo lawm. Yog nej tsis pab nej tus ua leej thuab os los? Ntag. Ob tug ua mus leej thuab tom no. Ntxuav tais diav tom no. No kuv tseem tab tom teeb lauj kaub los, lauj qaib, lauj qaib. Qhov cub hauv muab cov tau cub mus. No tseem siab ua tsev. Ob tug tom no leej thuab. Ntxuav tag ntag. Neb ceev luaj. Qaib na. Nyab Tshiab tua qaib, tua, tua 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 tom. Tsis nco qab thaij thaum tias lawm na, peb twb noj. Pog puas qab thiab? Qhov nab qhov tas kiag no mas txhua txhua leej kiag. Qaib thiab, tau thiab. Nrog peb noj na cov phooj ywg. Yog los yuav tau ib xov tooj no rau kuv pog. Tsaug tais Zuag na, tais Zuag pab yuav ib tug npua rau peb tua noj thiab. Kuv me nkawd thiaj li muab pauj yeem na. Tau los, los ntes ua txog sab nraud koj mam li na. Av nkaus tas li. tug nyuam npua tuag na. Tso peb noj hmo no na. Tsis los mam li ua dua. Tsis los los zoo zoo los. Peb muab tais zug tus nyuam npua tais zug xaj los yuav rau peb, peb muab rau noj. Tsis zoo yuav. Tus no tej no tus ko taw xeeb thoob xwb na. Zoo muag. Thaum ntawd ces noj tsaws thiab. Koj xav yuav npua yug, koj xav yuav npua yug ces kuj yuav. Es nkawd los ces nkawd tseem tab tom los ua tsev ces tub nkawd los nkawd los ua tsev. Nkawd los ua tsev peb muab tus nyuam npua tua noj. Nkawd tseem nyob puag saud. Twb dob yam tas. Cov plaub mos mos ab no tsis los a? Nws plhis plaub ne. Nrhiav me them seb. Tsawv npua los tsawv npua ho. Ua tsev los ua tsev lawm, kuv tus nus, ib tug nyob puag tom no nws pw ua, nws tias nws sab dhau. Neb yog tab tom tsaus taws ci npua. Cov no yog tseem tsawv npua taws no na. Muab yoov ib phem, muab yoov hlawv es tshuaj rau. Siab siab, nyiaj tej nyab nyab xwb no peb ua siab siab. Tau npua lawm na. Cov no cov hnyuv thiab cov plab. Ho ob tug peb plias txawv. Mov kiv kiv ntawm cub, kiv kiv ntawm qab cub. Tsis laib os. Khwb nkaus, khwb nkaus, khwb nkaus. Yeej tsis nrhiav lub tawb tsu thiab. Ib sab ko. Neb mov ntau npaum ko. Mov no nws hau siab ntev. Twb mov twb tag. Hais txhuv noj. Mov, mov puas tau peb noj? Yog mov twg ces tej zaum ua tsis xiam. Yog kuv mam ua, kuv mam rau, rau dej qab tsuas ntxiv los tas lawm. Siab cov ntses. Hais ua tsaug niam tais lawm ha. Zuag thiab niam tais Paj, ua tsaug neb muab, neb yuav tau tus npua no coj los rau peb tua noj ua tsev. Es peb ua, hnub no peb muab tua noj, hais rau neb paub os. Ua tsaug nej sawv daws muab nyiaj los pab pab peb ua tsev os. Kuv los npaj cov mov no txog kuv nab thib daum. Ntev tiag kuv tsis tau pub mov no na, hais tias peb tsawg leej ces peb ua mov qaub tais ntau ces thab tsis cub mov ces kuv tsis txawj cub mov. sim no ces cov mov twb npaum na, twb npaum lawm. Tam sim no ces cov mov twb tau lawm, ces yuav muab daus rau hauv lub tsu no na. Tau na, leej twg nyob tsis tuaj koom peb na. Tab tom yuav coj cov no coj mus ci na. No ua kab ntsws tau. Sim no tab tom ci ib co nqaij tsw tsw qab no na. Me nkawd tseem puas hau tau ib co zaub tsaws kiag nyob qhov no. Ua, xoom qab tiag tiag. Ua cov kua txob ntxuag mas ib tshaj li os cov no. Phov koj lawv muab lov tawm rau phov. Xoom qab tiag tiag li os ntuj. Qab npaum no, ua tsaug rau tais Zuag thiab tais Paj nkawd, yog tsis muaj nkawd peb tsis tau cov nqaij qab npaum no noj. Kub kub. Qab tiag. Noj ces tsis nco qab ib chim ib chim. Tsis nco ub yam. Noj mov lawm na, tuaj nrog peb noj mov na cov phooj ywg. Qaib, cov nqaij qaib, nqaij npua, cov no cov plab cov nyuam muab. Cov no yog siab iab qab tiag tiag. Qab thiab, qab kawg, qab tiag los. Qab tshaj plaws, nqaij npua Hmoob mas qab tshaj plaws. Niam Tooj Kub es Thoj na, lawv yog niam Tooj Kub xwb na. Los. Qab tshaj plaws. Laus thiab tsis laus los koom yaj xwb mas yog. Cov mas tseem hais tias laus no los tej puas qab tej. Koom me ntsis koom yaj tsis qab li, tab sis mas noj tsis sawv li. Noj ntsiag to. Noj peb noj na, cov phooj ywg.